ta on? Amira. Kõige klassikalisem rändliik. Admiraalidega on tegelikult pärit Põhja-Aafrikast. Ja nemad tulevad siis meile siia nii-öelda selliste hüpetega. Vahepeal sigivad, tuleb uus põlgond, rändavad põhja poole, jälle sigivad ja valmikud rändavad põhja poole. Nii et, ja siis lõpuks sügisel hakkavad nad tagasi. Millal nad tulema hakkavad? Siis hakkavad päris kevadel tulema, jõuavad sügiseks kohale? Noh, eks kui on, noh, kõik sõltub nendest õhuvoolustest ja tsüklonitest ja ilmaoludest, et mingit sellist kindlat ilmasituatsioonidega võib need siia juba kevadel tulla. Ja, et siin, kas eelmine üleelmine aasta oli vist ka oli see Oaxaca-liblikas täpselt samamoodi üks rändliik, et tema olid mingid sellised soodsad ilmaolud ja tuli neid sealt lõunast.